Aji tu bishi dukh pai kena ahi ase. Achong ama pra sobji tu ki banai na ase ho? Tai mangso banai na ase koile tu thik pra khabo moi aji tu. Rukhibi, moi tai ke hudibo ki banai na ase. Etia tu ghor pahunchi ase. Hai. Achong ama. Hey! Aji tu ki sabji banai na ase ho? Moi bishi bhuk lagi kena pahunchi asile. Ki ki la sabji banai na ase ho? Thik pra khabo aji tu. Aji tu dalu banaise de. Ki laga dalu? Etu na, dal aro alu milai kena banaise de. Are moi moina moina poisa kamai ni dia tu kote ase? Baba, pias lagi ase. Pias lagi ase koile tu alu khabi jai kena. Hey, pakla, ahibi to. Ghor bhara dibo, school fee dibo, tuition fee dibo, auto bhara jabo. Khua lua milai kena moina di kiman jai ase, apuni bi bhabi sabi. Ama, bhuk lagi ase. Bhuk lagi ase koile jai kena newspaper puribi. Mota laga bhuini bi alop bi modot nakore. Moi bacha bukhi kena kam kuri kuri kena dukh pai ase. Aling, ghor te ahi kena modot kuribi. Kam bishi ase. Moi kam khotom hua nai, rukhibi. Phone hi nachobi. Bacha la kapra hoile bi dholai dibi. Modot kuribi moi ke. Etu khan dholai dibi. Ki khali kam, kam hi koi thaki ho? Apni laga bhuini toh khali phone hi phone. Kam modot nakore. Phone khabole dibi. Tai bi moi logote hodai thakibole nohoi. Kali porsong tu tai bi janibo. Apni na dimag nai. Hey, Achong ama. Koi, moi la poisa?